Bébé. Azul fell-awen, azul d aḥmayan. Amek tettilim arkul? Ça va? Ur ken-yuɣ wara? A tafsut, ah? Ḥadret iman-nwen i tefsut. Tewɛer. Surtout i ttjara. Tewɛer mliḥ. Tafellaqt. Aǧ ad sweɣ yiwen uyennat ad iruḥ kullec. La tafsut ar tewɛer. Qqaren-ak mois d'avril, ne pas se quitter d'un fil. Mois de mai, tzemreḍ ad tḍeggreḍ akk lqecc-ik. Lḥu ɛeryan, ur ttagad ara. Tani wwḍent. Donc, azul fell-awen, azul d aḥmayan. Donc, tewɛer tefsut. Ad ken-weṣṣiɣ. Ah, wagi i d-ixeṭben akka tura. Ha! Wigad-agi ttjaren. Wigad-agi daɣen takit akk, ay kumasin ad ttjaren, ad d-aɣen akraren, ad d-aɣen iɣyal, qqaren-ak Leqbayel. Ur ttaɣ aɣyul di tefsut, ur zewweǧ di tmeɣra, xaṭer ad qrib d timeɣriwin. Tuqeɛ akk, ḥmimuc, zzin iɣuc, ad cebbḥent akk a sidi. Ah, ass-nni ma ad d-taweḍ akka ad texdem akka s waman, ass-nni d arǧu, la ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah, mačči d tagi ddwa waqila. Axxam iqewqawen, surtout tura. Kullec sophistiqué. Ah. Ur zewweǧ i TikTok. Ur zewweǧ i Facebook. Ur zewweǧ di YouTube. Ha, ad k-weṣṣiɣ ay aqbayli. Ayma, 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 ayma. A lukan ad tzewǧeḍ di TikTok. Di, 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 axxam iqewqawen. Ah, qqaren-ak Leqbayel, zik-nni ttrebga-nni Leqbayel, ma neqqim akka deg uxxam, ulac acu ara nexdem, la tilivizyu-agi n Waɛraben, la rien du tout. Kumaṣi imir, lemtul-nni n zik. Ttazzaleɣ, ttazzaleɣ, mmi-s n wuday ur t-qḍiɛeɣ, d acu-t? Ttazzaleɣ, ttazzaleɣ, mmi-s n wuday yesqumec-iyi, d acu-t? Yettemcabi ar waggur, d amegray aɣyul, d acu-t? Yuh! Surtout le cheval blanc, ah, quelle est la couleur du cheval blanc? Qqaren-ak daɣen takit, sufella d lluḥ, swadda d lluḥ, i tlemmast d ṛṛuḥ, d acu-t? Yuh! Après, tella yiwet teqsiṭ. Tella yiwet teqsiṭ, uqbel ad ken-tt-id-ḥkuɣ. Ur tt-sgembreɣ akka, ciṭiṭuḥ yiwet taɣect. Après, ad wen-d-ḥkuɣ taqsiṭ-agi. Asmi d-truḥ lmut, ad tefreq leɛmer. Ack-itt. Ad wen-tt-id-ḥkuɣ. D ayen i d-ǧǧan lejdud-nneɣ, bien sûr. Ur bɣiɣ ara ad truḥ kan akka, mi ad wen-tt-id-ḥkuɣ. Uqbel ad wen-d-ḥkuɣ taqsiṭ-agi, ad wen-d-cnuɣ akka yiwet taɣect kan akka, rapidement. J'espère ad ken-teɛjeb diɣen. Uqbel ad d-yers uḍar-ik, ixtir abrid-ik, ṭwaren d amabur-afan. Uqbel ad d-yers uḍar-ik, ixtir abrid-ik, ṭwaren d amabur-afan. Ad teslumeḍ deg yiman-ik. Ad teslumeḍ deg yiman-ik. Yugur d arfiq-ik, lak ur ibeddel zzman. A ccɣel-agi. Muqel ɣer deffir, amek akken ɛeddan lesnin, muqleɣ ɣer deffir, amek akken ɛeddan lesnin. Ddunit tettseḥḥir, ḥlil n win ur d as-nessin. Ddunit tettseḥḥir, ya ḥlil n win ur d as-nessin. Fkiɣ-as lebɣi i wul-iw. Ma tefkiḍ lebɣi i wul-ik, yeḥṣu ad tweddreḍ temẓi-k. Ma tefkiḍ lebɣi i wul-ik, yeḥṣu ad tweddreḍ temẓi-k. Lemci d Rebbi d aɛdaw-ik, tewwiḍ-d lhemm s ufus-ik. K-weṣṣiɣ ma d nekk meqqreɣ, seg cabeɣ, cfiɣ i wayen iɛeddan, cfiɣ i wayen iɛeddan, cfiɣ i wayen iɛeddan. Bdiɣ temẓi ssarameɣ, s ddnub ay selɣeɣ, ifat akk wayen iɛeddan. Tuɣal tesraft kecmeɣ, amek ara d-ffɣeɣ? Tuɣal tesraft kecmeɣ, amek ara d-ffɣeɣ? Ɛerqen-iyi merra iberdan. Amzun d iḍes ay ṭṭseɣ, di targit ɣerqeɣ. Fell-i ur ibeddel zzman. Mi d-ḍrant ttxemmimeɣ amek ara qableɣ, am win yettaǧwen qeḍran, am win yettaǧwen qeḍran, am win yettaǧwen qeḍran. Qqareɣ-as di zzher i nxeṣṣer, wissen ahat selbeɣ. Qqareɣ-as di zzher i nxeṣṣer, wissen ahat selbeɣ. Senndeɣ ɣef yiri n lemḥan, senndeɣ ɣef yiri n lemḥan, senndeɣ ɣef yiri n lemḥan. Axxam iqewqawen, yelha, yelha ccɣel-agi. Donc, ad wen-d-ḥkuɣ yiwet teqsiṭ, ilaq ara ad truḥ teqsiṭ-agi, ilaq ad teqqim di lebda, yeɛni, akken i tt-nessen, akken i ɣ-tt-id-ḥekkun zik-nni lejdud-nneɣ akk iɛeddan. Yenna-yak asmi d-truḥ lmut ad tefreq leɛmer. Teẓriḍ zik ttɛicin, ak-qqaren ttɛicin éternel. Ulac lmut-agi, ça n'existe pas. Mbeɛd, winat lqaɛa ad taččar. Mbeɛd amek yexdem Rebbi, Rebbi-agi, zeɛma d winna-nneɣ neɣ d winna-nsen, yenna-yas ya, yessawel-as i yiwen, Malik lmut. Yessawel-as, yenna-yas, ẓriɣ, yeɛǧib ara ccɣel-agi, yenna-yas ad truḥeḍ, ad tferqeḍ akk ciṭuḥ l'âge i winat-agi, mi d-yewweḍ lajel-is, yallah, iruḥ. Ay, yewweḍ-d Malik lmut, lproblème iruḥ-d ar winat, ar Friḥa. Yufa-d aɣyul, yufa-d aqjun, yufa-d Ḥmed Aberkan. Tlata yid-neɣ i nella. Ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah, cfiɣ. Asmi d-yewweḍ Malik lmut-agi, yenna-yas i uqjun-nni, yenna-yas, ad k-fkeɣ 40 sna. Amek? Yenna-yas ad tɛiceḍ 40 sna, après ad temmteḍ. Aqjun-nni yettru. Agad Rebbi, amek 40 sna yura-tt imeṭṭawen? Axan ula ldayen ssaɛqa, yettru meskin uqjun. Ad ɛiceɣ 40 sna, yenna-yas, surtout ma deg uxxam Ḥmed Aberkan. Ala, ay yeqqen ar nat rebɛa tzemrin, wwet-as ad tekker tura, la lmakla, la ddin n Rebbi. Surtout netta d azehwani, aḥad yekkat agiṭar anda nniḍen, ur d-ikeččem ara alamma ur ẓriɣ melmi ara ččeɣ, wissen ma i d-yawi ad ččeɣ. 40 sna a Malik lmut. Ini-as nekkini ur qebbleɣ ara. Sina uqjun-nni. Ini-as haw, haw, haw. Ala, bezzaf. Ini-as acḥal i k-id-fkeɣ? Ini-as fkeɣ 30 sna. Ini-as wah, ya Malik lmut bezzaf. Fkeɣ 20 sna. Ini-as wah, bezzaf. Ini-as 10 snin, c'est bon. Voilà, ini-as 10 snin, ça va. 10 snin, i maɛlic, xas yessufri-yi Ḥmed Aberkan, maɛlic, 10 snin, c'est bon. Mbeɛd, 30 ans-nni i s-d-kkes akkenni, parce que d Ṛebbi i s-d-ifkan. Ini-as kul yiwen ad s-tawiḍ 40, 40 sna. 30 ans-nni i s-d-ikkes akkenni, yerra-tent rrif, Malik lmut. Mu ilaq ad t-yerr Ṛebbi. Xaṭer mu acu ad t-id-iḥaseb. Sin fkiɣ-ak akka, ilaq. Malik lmut iɣaḍ-it uqjun-nni, ini-as c'est vrai, axxam n Ḥmed Aberkan, tɛaceḍ dinna kečč, la terwiḍ di lmerɛa. Ruḥ ar weɣyul-nni. Ɛeslama-k ay aɣyul. Ini-as-d ɛeslama, anta kemmini, anwa keččini? Ini-as nekk d Malik lmut, d Ṛebbi i d-iceggɛen. Wwiɣ-ak-d 40 sna, ad tɛiceḍ 40 sna. Amek? Acu? Ɛawed kan. Ad k-qqareɣ, yefka-d Ṛebbi l'âge, ad tɛiceḍ 40 sna ay aɣyul. Ikmaṣ imeṭṭawen uɣyul-nni. Yettzenqir akk. Yettzenqir. Imeṭṭawen, yettru. Acu k-yuɣen? Ḥedd deg-sent la. Ɛni d aberlin kini? D aberlin kini? Ma d ṛṛmel d nekk, lqerḍ d nekk, aman di tala ijirikan d nekk. U yerna ad rnuɣ tiɣrit s uɛekkaz, ccuka. Ini-as nekkini, surtout deg uxxam n Ḥmed Aberkan. Bla Ṛebbi ma qebleɣ-tt akk. Putain de merde. Ya ddin Muḥemmed. Malik lmut ixreb leɛqel-is, ini-as amek ad tɛiceḍ ɣef iman-ik ddunit, ijeǧǧigen, tafsut, inɛel bu tefsut, ça va? Ur ḥwaǧeɣ ara tafsut. Ini-as uɣyul-nni, d aɛrur-iw i t-yettaɣ. Acu n tefsut, acu ijeǧǧigen, acu, ulac même pas ara ččeɣ. Déjà Ḥmed Aberkan ur yesɛi ara akk lexla akk. Almi ar medden i ttruḥuɣ ttemmɣeɣ akka aqamum-iw, setteɣ-d dinna i lfusi, yettawi i tregwa-nni n taddart akk, ad setteɣ deg umejṛa-w deg winna. Ula d aman, ini-as ula d aman yecraq, yectaq-iyi-ten. Malik lmut-nni yuɣal iɣaḍ-it uɣyul. Yuɣal ikkes-d 30 sna, yerra-tent de côté, yeǧǧa-yas 10 snin. Yenna-yas ma d Ṛebbi d nekk ad t-iqabel. Aqjun 10 snin, aɣyul 10 snin, c'est bon. Ṣafi, terra 60 sna de côté. Après, truḥ-d ar ɣur-i. Malik lmut-agi, ha? Xaṭer ur ẓriɣ, ur ttɛeqqileɣ ara. Noir et blanc, ur ẓriɣ ma d tameṭṭut, ur ẓriɣ ma d argaz. Nniɣ-ak, wwiɣ-ak-id 40 sna. Amek? Ɛawed kan. Nna-d, ɛawed, wwiɣ-ak-id 40 sna. 40 sna? Mi truḥeḍ deg-sen, 40 sna i ttɛiceɣ deg Lezzayer kan. Ih, rnu-d, rnu-d. Mazal Fransa, mazal ad ruḥeɣ ar Marikan, mazal ruḥeɣ ar Lalman. Rnu-d, rnu-d, drawceḍ-neɣ. 40 sna i tettrubiɣ di Lezzayer kan. Amek? Kmaṣiɣ ula nekk ttruɣ-as. Imeṭṭawen, ay 40 sna, ay 40 sna. Melmi ara zewǧeɣ déjà? Melmi sɛiɣ 40 sna? Mi zewǧeɣ ass-nni mi wwḍeɣ 40 sna, mmteɣ neɣ amek? Slaɣ, slaɣ. Ih, ma tzewǧeḍ 40 sna, temmteḍ après. Ala, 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 ala. Ma tzewǧeḍ, ilaq ad tesɛuḍ dderya. Malik lmut-nni yuɣal ixemmem. Yenna-yas waqila Ḥmed Aberkan-agi iḥrec. Amek ihi ara nexdem? Aha, 40 sna, c'est bon. La, la, la. Amek 40 sna akka? Déjà zewǧeɣ ɣef 40 sna. Après sɛuɣ dderya neɣ ala? I dderya-nni ad sen-ḥeḍreɣ neɣ ala? Ah, nettsekkireɣ a sidi, ah, déjà wwḍen 30 ans. Ay, bon, c'est bon, ihi, rǧu. Ṭṭef, kkes-d 30 sna n uqjun-nni, neɣ n weɣyul-nni, terna-yi-t-id. Terna-yi 30 sna n weɣyul-nni. Nak tigi, asmi ara tzewǧeḍ. C'est-à-dire, asmi ara tzewǧeḍ, tuɣaleḍ d aɣyul. 40 sna tzewǧeḍ, tuɣaleḍ d aɣyul, ad tettɛebbiḍ. Awi-d taqerɛet n lgaz, awi-d ajirikan n waman, awi-d ad tebnuḍ, awi-d iṣurdiyen, awi-d ad txedmeḍ. 30 sna uɛebbi, C'est normal. C'est normal ad tɛebbiḍ. Awi-d i warraw-ik ayefki. Awi-d, awi-d. C'est-à-dire 30 sna n weɣyul-nni i d-rnaɣ. Muqel tura ma tḥarac ara Malik lmut-agi. Uɣaleɣ nniɣ-as, tɛebbi kan neɣ amek? Atan a sidi, dayen, ahan warraw tura meqqrit. Ilaq ad sen-zewǧeɣ. Ɛni akk 30 sna, 26, 27, ilaq ad sen-zewǧeɣ, ad ḥeḍreɣ i lferḥ-nsen, neɣ ad mmteɣ tura, neɣ amek? Nekk rǧu, c'est pas la peine, ur ttɛeggiḍ ara. Non, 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 non. Mazal llan 30 sna nniḍen i s-d-kkseɣ i uqjun, ad k-t-id-rnuɣ i keččini. Voilà, nniɣ-as akkagi, ça va. Ihi, asmi i d-rniɣ 30 sna-nni, zewǧen akk warraw-iw, wallah, ay atmaten, uɣaleɣ d aqjun. Haw, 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 anda yella winat-nni? Acu-tt tihin? Sexsi tafat-nni, sexsi aman-nni, ɣleq tawwurt-nni, anda akka truḥeḍ, anda akka d-tuɣal? D aqjun, haw, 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 30 sna-nni n weqjun. Daɣen ay atmaten, ur ttlummut ara imɣaren, ur ttlummut ara baba-twen. Yesɛa une période anda ad iɛeddi d aɣyul, ad yettɛebbi, surtout ma yesɛa tameṭṭut tewɛer. A yemma! Rnu-yas ma akken ay yuɣal d amɣar, ad yuɣal d aqjun. Ad yesseglaf kan, axaṭer ulac lǧehd, dayen, ad yeqqim akka i teɣmert, ccɣel la caméra, yerna i teɣmert ay yeqqim. Mi yesli lḥess, anwa d-ikecmen? Ha tecɛel tafat. Amek? Ulac ɛni, aseqsi kan tafat-nni. Ḥaw, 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 ḥaw. Ay imɣaren. Tuɣalem d iqjan, ḥaw kan, ḥaw. Mi tesɛam lḥeqq après, asmi d-ɛebbam arkulli, c'est normal. Iwweḍ-d lweqt-nni ad tuɣalem d iqjan. Alamma d ayen tekrubim, ad yeffeɣ yiles-nwen am uqjun, kif kif. Acu akka t-yuɣen? Yemmut. Xam iqewqawen. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen. À la prochaine. Yelha ccɣel-agi.